A ke hi, a ke hi Pathien Thlarau hin a dawm kang pek a hi. A khup ruhai a her pek a hi. Ama thu ni thak lo a nih. Lalpan a ke her thlak pek a. A hmel chu ei suklang naw ding. Inzak pal a tih. A ke hi Pathien Thlarauin a dawm kang pek a nih. A hmel an lang ta tho tho ve, an lang tir tum na chu. Hmel lang ta tho tho hi. Pathienin hi a ke hi. A ke natna hi. A thlep chu thlep theina chu, a thlep chu thlep theina chu. A thlep sawt pha pha le, a hang ngir ding hi, a na pek hlak a ni chu chu. Chu tak el chu a za per tha hai hi, Pathienin a za per tha hi, a siem ṭha pek a hi. Hi a ke hai hi. Ama thu an thawkna hi, Pathien Thlarau ni automatic-in a dawm kang pek tawp a, hi a khup ruhai dam e. Tuin a siem ṭha pek zing a nih. Ei Pathienin a thar takin ropuina chang sien la. Ropui ti tak zet a nih. A ke hi. Ama hian kang a ni tawp el a nih. Automatic a ni. Ei taksa chunga thu ei nei naw a nih. Pathien Thlarau ni kim thaw thei a nih. Thaw pek. Hi dawra kan inhmu thut a, a dawra ka va fe a, second hand dawr thaw ni leiin. A khupna thu lo hril a hi. Rawngbawlna sin kan thaw mawl mawl el a nih. Isu khawmin a fena taphawt a ram tina rawng a bawl a. A fena lampui haia. Chuong chun kei khawm hi ka tuokna na hiengin damnawhai ta dingin ṭawngṭaina ka nei pei el a nih. A zo pha pha le, a thla tawp el ding ama hi. Tuin a thla te, tuin a thla pei an ta tuin hi. Hi a thla pei an ta hi tuin. A thla pei an ta hi. A ropui tak zet a nih. Nuoi tieng hin a thla pei an ta hi. Hi Pathienin a ṭul a ti ta hi. Tuhin chu. A mak khawp el, thla tawp el an ta khan chu. Ei Pathienin a natna lak hmang an ta. Ei Pathien a natna sukdam pek an ta hi chu. La phak ṭha naw deu. Ṭhung ro le. An ṭhung thei naw na tu chun ṭhung thei an ti. Oi, hala ti naw hei ngam. Ai, ba sio le.